Harina de plátano maduro de solo un ingrediente. Vas a pelar el plátano maduro y a cortar en rodajas bien finitas. No debe estar muy grueso porque si no va a tardar más tiempo. Esto vas a colocarlo en el horno a 175 grados Fahrenheit o en tu freidora de aire a la misma temperatura durante 1 hora. Y luego le das la vuelta y le das 1 hora más. Debe estar completamente seco. Luego lo pones en la licuadora o procesadora una vez esté totalmente frío y vas a procesar de 5 a 6 minutos. Debe de quedarte completamente fina. Y cuando esté fría la pones en una Ziploc y la guardas en el freezer. Déjame debajo si quisieras alguna de las recetas que te dejo como opción en la descripción. Y eso es todo. Disfruta.